Ei, foi a mesma parada. Eles entraram sem jogador, e ele só tem Então, mas é que ele entrou, daí depois o outro jogador que entrou, ele colocou outro minuto. E não sei o que. Então, depois do gol, não foi o 9 que saiu, ele fez o gol. Ele fez o gol. Antes do gol. Sai! Sai! Vamos, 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 vamos! Diminui, Matheus! Sem falta! Sem falta! Sai daí! Sai daí! Diminui! Matheus, Matheus! Aí tem que Abriu!